Matutina 2015 pa tur dama y cabayero, pero tin un Dios den cielo, den e bos di Nairalyn Felicia. Na tur ku ta sintonisá awe meinta un devoshonal diario pero tin un Dios den shelu, mi kier a deseá bo un dia bendishoná. Awe nos ta na 24 di yuli 2015 i pa awe e título di nos devoshonal ta Ora ku ta falta e krus. Mi kier a invitá bo pa nos hasi un palabra di orashon. O Señor Dios awe meinta ku bo nòmber sea alabá i glorifiká awor i pa semper te den tur eternidat. Nos ke pidi bo, Señor, pa bo yena nos ku lus awe meinta atraves di bo Palabra. Saka nos for di kualke skuridat, nos ta pidi den nòmber di Hesus. Amen. Nos vèrsikulo di meditashon ta wòrdu hañá den e buki di Galationan kapítulo seis, vèrsikulo kuater, Ma laga kada un saminá su mes obra, i e ora ei e lo tin motibu pa gaba solamente enkuanto su mes i no enkuanto un otro. Islam ta un di e religionnan mayor di mundu awendia. Aunke e por ta parse straño, pa mòslemnan Hesus ta okupá un lugá importante den Koran, nan buki santu. Di e shen diesdos kapítulonan den kua e ta dividí, diesinku ta papia di Hesus i 93 verso ta dediká na dje. Tur kaminda, e Koran ta hisa Hesus na un nivel hamas alkansá dor di ningun otro karakter den Koran, eksepto naturalmente Allah. Historianan tokante Maria i su famia, e presedente Juan Bautista, e nansementu i niñes di Hesus tabata predominá den e Koran. Mas ainda, semper Kristu ta wòrdu yamá Hesus, Yu di Maria pa enfatisá su humanidat. Tòg, Koran ta konsiderá e konsepshon di Hesus komo obra di e spiritu, i Maria, yu muhé di Imran, kende su kurpa a wòrdu kastá. Hesus ta wòrdu konsiderá un mòslem perfekto. Su bida tabata un siñal di Dios, un testimonio di Dios su miserikòrdia, kual el a aprobá ku su milagernan. Hesus a konfirmá e skrituranan previo, el a trese e evangelio i a anunsiá e binida di Mohamed, kende e Koran ta konfundí ku e Konsoladó ku Kristu a primintí. Hesus su segundo binida ta wòrdu presentá den e tradishon heterodòks di e Mahdi, un figura mesiániko ku lo purifiká e mundu di tur maldat i establesé un reino di hustisia i pas. Honrá ku títulonan manera Sirbidó di Alá, Mesías, e Palabra i e Spiritu salí for di Alá, Hesus no ta nada mas ku un mensahero, un profeta i un kriatura divino pero e no ta Dios. Mas ainda, e Koran ta kompletamente silensioso riba e trabou redentor di Hesus, i p'esei nan ta ninga e berdadero pashon i morto di Hesus na krus. Sin e krus, Islam ta falta e noshon di e amor di Dios pa hende i hende pa Dios. En kontrastre, sumishon i obedensia na Allah ta e tópikonan di gloria pa e mòslemnan. Pa laga e krus pafó di e speransa kristian ta pa kita su berdadero esensia. Sin e krus, kristiandat ta wòrdu redusí na un seri di historianan antiguo di moral, un lista di bon deseo i promesanan pa un mihó bida. Pero, e base riba kua e Beibel ta drai ta e Lamchi di Dios ku ta kita piká di mundu. Mi kerida dama i mi kerido kabayero, awe mi ta invitá bo pa mira na e krus di Kristu i pa para ketu un ratu riba e sakrifisio ku el a hasi i e inmenso balor ku bo tin den su bista. Laga nos resa. Nos Tata ku ta den shelu, tin hopi konfushon den e mundu aki i fásilmente nos por wòrdu engañá. Yuda nos pa nos por keda fiha nos bista na e krus i na e sakrifisio grandi ku Hesus a hasi pa nos salbashon. Ta nos orashon den e nòmber di Hesus. Amèn. Mi kier a deseá bo un dia bendishoná. No lubidá, kristianismo no ta un kuenta, e no ta un historia mas. Kristianismo ta un persona. Kristu Hesus. Felis wikènt pa bo! Matutina 2015 pa tur dama y cabayero, pero tin un Dios den cielo, den e bos di Nairalyn Felicia.